Ute naute, i Zogam cim hi. Inn le lote kihal hi. Gal kitai hi. Nidangin ah no Pasian nasemte gam le minam vai ah hong kihel kei un cih ka zam un hi. Galtai ciang Pasian nasemte hong kimaak tuan loin hong kitaisak hi. Inn le lo kihal hi, Pasian nasemte innte zong kangtum hi. Pasian nasem ci-in ah galtaite langmap kei, inn halte langmap tuan kei. Pasian nasem khempeuh khut lamin Mosi bangin ah i mite i sate adingin ah gilkial nangtakte adingin ah mapan lo phamawh ta hi. Galtaite lakah Pasian nasemte pha hi. Inn le lo kangte lakah Pasian nasemte dima pha hi. Tu laitakin ah Pasian nasemte gilkial tangtak cimawh gentheite, Sia aw, thungetna hong phawk in cin khitui luang damdam ah hong hopih a sawma sim phamawk hi. Gam le minam vai ah Pasian nasemte hong kitulmawh kei un nong cih ding uh a leh galtai ciang hong map un. Inn le lo halte hong map un. Ko a zong kang hi, kote zong galtai ung. Tua ahih man tuni-in ah Topa maipha zon tak lua ka sa hi. Zogam cidam nadingin, Zomite cidam nading le daupai nadingin Pasian nasemte in Mosi bangin khut lap tak lua ka sa hi. Tua lo hi thei nawn lo hi. Tua ahih man tuni ute naute nakpi tak thu nget ding hi ta hi. Ei takin lungkituakin thu ngen in, online pan hong ngai khempeuh thu ngen lehang Topan tuni-in San Tuipi hong kanpih ding hi ta hi. Jeriko kulhpi a cim ziahziah ding hi ta hi. Topa gualzawhna kimu ziahziah ding hi ta hi. Khatvei khut beng lai ni. Halleluiah. Piakkhiatna na zom un, piakkhiatna na zom un, na pia un, tu laitakah na piak dollar pek khat pek nih in, tu zawh kum li kum ngate dollar 1000 na piak sang, tu laitakah pek khat pek nih na piak in ah i nute, i pate, i tu i tate, i khua i tuite, i mipi sapite adingin man nei zaw ding hi. Kiphatsakna tawh gualzo kei ni. Kiletsakna tawh la gualzo kei ni. Pilna tawh la gualzo kei ni. Hatna tawh la gualzo kei ni. Hauhna tawh la gualzo kei ni. Siamna tawh la gualzo kei ni in, i gualzawh nading pen Topa maipha i ngah la gualzo bek ni. Topa in hong hehpih bek la gualzo bek ni. Topa i tungah hehpihna hong neih lai la gualzo bek ni. Zomite kiphatsak nading them zong om kei. Tuhun pen ute naute, sepkhop hun, mainawt khop hun, kilangbawl hun hi lo, kigensiat hun hi lo, ki-el hun hi nawn lo, kigimnei hun hi nawn lo. Topa maipha zonga ki-it a mainawt khop hun hi ta hi. Hehpihna tawh kei a kipat a lamdang na ngaihsun kei unla, i omna bel lem het kei ahi hang. Ka lungtang sungah Topa in lawng lo mahmah ahih manin ah, i omna tek panin ah a lem bang dandan in ah, khukdin ahi zong, tua ahi zong, i lungdam bang dan in ah Topa mai-ah kiniamkhiatna i vekpi-in lak phot dih ni. Hehpihna tawh a lem bang dandan na tua na khukdin ahi zongin ah, na khut na lamto ciat un. Na khut na lamto ciat un. I vekin ah ute naute omna tek panin ah khatvei a gingkhia in thu ngenin Topa mai kiko dih ni, thu ngen dih ni, thu ngen ni. Aw Topa Pasian, tuni-in ah nang lo tawh bangmah ka sem thei kei uh hi. Nangma hehpihna lo tawh bangmah ka sem thei kei uh hi. Zogam, Zogam! Bi ta, bi ta hen, bi ta hen. Zomi, Zomi ci takteh daupai ta hen, daupai ta hen, daupai ta hen. Zomi, Zomi! Daupai ta, daupai ta hen, daupai ta hen. Zomi, Zomi kong ci takteh kipumkhat ta hen, kipumkhat ta hen, kipumkhat ta hen. Zomi, Zomi! Kipumkhat ta hen, kipumkhat ta hen, kipumkhat ta hen. Halleluiah!